элбэх буолан күргүөмүнэн ыллыыр киһи сүргэтин көтөҕөрүн таһынан киһи иммунитетын күүһүрдэр диэн чинчийээччилэр уһун сыллаах кэтээн көрүүлэрэ бигэргэтэн турар. Биир чаас ыллаатаҕына киһи организмыгар иммуннай белоктар таһымнара биллэ үрдүүр эбит. Ол аата араас куһаҕан ыарыыны утарылаһар күүспүт улаатан тахсар. Бу туһунан Дьокуускайдааҕы бэтэрээннэр народнай хуордарын ырыаһыттара үчүгэйдик билэн эрдэхтэрэ. Бүгүн биһиэхэ Саха сирин комсомолун аатынан бириэмийэ Ыллыыр Туймаада өрөспүүбүлүкэтээҕи көрүү хас да төгүллээх лауреаттара, сэрии, тыыл уонна үлэ бэтэрээннэрин хуордарын кыттыылаахтара кэлэн олороллор. Бу хуор быйыл 60 сылын бэлиэтиир. Бу кэм устата хуорга элбэх дьон ыллаан кэллэ. Онон бүгүн сорохторун кытары биһиги билсиэхпит. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Дьэ, хуор хайдах тэриллибитин туһунан биһиэхэ маҥнай Любовь Ивановна Терентьева кэпсиэҕэ. 1960 сыллардаахха музыкальнай училище үөрэнэ сылдьыбытым. Онно отон Виктор онно тэриллибитэ хор. Бу ветераннар хордара. Онда буоллана салайааччылар Виктор Яковлевич Птицын уонна концертмейстер Полина Константиновна Розинская этилэр. Бу хор сэрии уонна олох дьиҥнээхтик сэриигэ, уоттаах сэриигэ кыттыбыт дьоннор ыллыыллар этэ. Бары мэтээл, уордьан бөҕөттө түөстэригэр мин өйдүүрбүнэн үөрэнээччилэр көрөр-истэр этибит кинилэр хайдах ыллыылларын ону иһиттэхпитинэ кинилэр оттон программалара үксэ сэрии гиэнэ буолла сэрии тематыгар Виктор Яковлевич педучилище оҕолорун культпросвет училище оҕолорун кытары сводный хор иҥин оҥорооччу концертарга улахан концерттарга театрга иҥин выступайдыылларыгар биһиги эмиэ ыллаһар этибит сводный хорга онтон Виктор Яковлевичка буоллаҕына мин ознакомление дирижирование диэн уруокка сылдьар этим ону Виктор Яковлевич дьэ кылааска үөрэн-көтөн хайда эрэ туох энергичнай баайта киирэн кэлээччи. Отон мин народнай инструменнар отделениеларыгар үөрэнэр буоламмын, үксүн отон кини оркестры кыттары хайдах үлэлииргэ үөрэтэр этэ. Оны инструменнары хайдах инструменнарга илиигинэн көрдөрөрү, дирижирование схематын, музыкальнай утум произведениелар хайдах ханна улааталларын туһунан бартын үчүгэй баатык кэпсээн биэрээччи уонна көрдөрөөччү. Любовь Ивановна, ол аата эн бу учууталыҥ тэрийбит хуора эбит дии? Мин учууталым тэрийбит диэн ааттыахпын сөп. Дьэ, онтон бэйэҥ хас сыллаахха кэллиҥ ыллыы? Онтон бу хуорга буоллаҕына мин пенсия таххан баран туохха дьэ 1999 сыллаахха подругам Мамалакат Дмитриевна агитациялаан хаһыа да буолан кэлбиппит. Титова Ирина Иннокентьевна биллиилээх суруйааччы Титов Василий кэргэнэ уонна учууталлар учууталлара Попова Любовь буолан кэлбиппит. Киһитэ элбэх баҕайы этэ. Хор. Бастаан ДОСААФ дьиэтигэр дьарыктаммыппыт, дьарыктанар этибит рабочий городокка. Онтон хор буоллана олох дьиҥнээх коллектив эбит. Бэйэтэ старосталаах, бэйэтэ председателлээх уонна чилиэннэрдээх бэйэтэ тэрилтэ курдук үчүгэй баай коллектив этэ. Уонна Анна Анна Ивановна буолла мин эмиэ бииргэ үөрэммит, бииргэ училищены бүтэрбит, культ просвет училище бииргэ үлэлээбит, коллегам буоллаҕа дии Анна Ивановна. Концертмейстер буоллаҕына Лидия Петровна Николаева эмиэ бииргэ коллегам эмиэ бииргэ үлэлээбит культпросвет училищеҕа. Кинилэр буоллаҕына иккиэн музыкальнай үөрэхтээх буоллахтара дии. Ол иһин наһаа грамотнайдык, профессионально үөрэтэллэр эбит мин харахпынан көрдөхпүнэ музыкальнай иһин үөрэхтээх буоллаҕым дии. Онтон Анна Ивановна хорга партитуратын, ол аата тугун буоллаҕа дии барытын хорун хатынык куоластарын партитуратын барытын. наизусть үөрэтэн кэлэр этэ. Уонна партияларын барытын тенордары, сопранолары, альтары, бастары барытын туһунан тус-туһунан дьарыктыыр этэ. Олох грамотно, нуотатын чыстайдык, ыраастык ыллыыр гына үөрэтэр этэ. Үөрэтэллэр. Онтон уонна хуорун бастаан распевкаттан саҕалыыр. Эмиэ распевка эмиэ киһи доруобуйатыгар туһалаах дииллэр дии. Ушум наһаа грамотнай дьоннор буолларын быһыытынан репертуардара эмиэ киэҥ элбэх репертуардаах ырыа военнай ырыалар сэрии туһунан холобура эх дороги ыллыыр этибит элбэхтик Герой Попов туһунан ырыаны ыллыыр этибит уонна репертуарга аан дойду диэн Григорян репертуарыттан баар этэ. Чего репертуар элбэх этэ. Ити мин билэрбинэн эһи хоргутугар үксүн анал музыкальнай үөрэҕэ суох дьоннор холобура бааллар. Элбэххит буоллаҕа дии. Бары эн буоллаҕынан музыкальнай үөрэхтээх киһи дьэ уонна бу холобу көннөрү дьон хайдах да биир тыл булаҥҥыт ыллаан кэллигит? Ол эрэйдээх баҕай буоллаҕа дии, конечно, үлэттэн таххардыы элбэх үлэттэн. Анна Ивановналаах Лидия Петровна бу дьоннору кытары дьаныһан туран дьарыктанан ситиһэллэр булу ыраастык ыллыырга нуотанан үөрэтэллэр була кинилэр ону балар буола үтүктүөхтээхтэр ыраастык ыллыырга уонна туох бу хорготун бу Катя Бурцева бу Мария Кирсановна хара маҥнайгыттан олох сылдьаллар, олох туохтар аккуратно сылдьаллар, бары оҕуруолаах, олох маны бусы бөҕөттө, кырааска, косметика бөҕөттө, туох бөҕөттө, оҥостон как на праздник кэлэр особенно Катя диэххэ. Бу эһиги хуоргут солиһа хор кыргыттарын биир саамай дурда-хахха киһитэ, эрэнэр эркиҥҥит Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Мэҥэ Хаҥалас ытык улууһун ытык олохтооҕо Дмитрий Тихонов эмиэ бу хуорга ыллыыр эбиккин. Дмитрий Дмитриевич, дьэ эн олоҕуҥ устата элбэх баҕайы хуорга ыллаан кэлбит киһи буоллааҥ дии. Улан Үдэни 1961 сыллаахха үөрэххэ киирэн баран 1969 сыллаахха бүтэрбитим. Ол иһигэр үс сыл армияҕа сулууспалаан кэлбитим. Аны музыкальнай үөрэҕэ суох киирбитим мин. Сөп, онно туох даҕаны нота диэни билбэт киһи, биир да музыкальнай инструмеҥҥа оонньообот киһи. Кыра эрдэхпиттэн атын араарыганы кытта иһин сибээстээх быһыылаахпын, даже биир түгэни өйдүөхпүн сөп. Конскай кораблга үлэлии сырыттахпына, Байкалаптар эрээдэм туохха бааллар, алааска бааллар. Онно биирдэ делегация кэлэ сырыттара. Үчүгдүк тыллыыр оҕолоох эбиккит, көрдөөн эрэ диэн кыбыһыннардылар. Мин онно уончалаах буолбум быһыылаах быһыыта. Ону өйдөөн хаалбыппын. Уонна оттон кыра оскуолаҕа Чалҕаа оскуолатыгар, Мэлдьэхси оскуолатыгар кэнсиэрдэргэ миинэ суох барбат буолар быһыылаахтар этэ. Хайтары ырыа дууһабар эрдэттэн баар эбит диэн этиэхпин наада. Ити Төҥүлүгэ буоллаҕына ити школа хуора баара эптиэ. Онно икки сыл ылан куораттан таххан нуучча баянистаан таххан үөрэтэр буолаллар. Инньэ ити хоровой искусство мени биһэн асылтан саҕаламмыт. Мин туохха үөрэххэ киирибэр буоллаҕына университекка киирэр былааннаах этим. Ону ол университекка проваллаан кэбистибит. Онтон дьэ бэйэ кыратык ырыаны иһэбит буолламмын Улан-Удэ институтугар библиотечный институт диэн оччолорго культпросвет факультетыгар дирижерскай хоровой отделение аһыллар эбит диэҥҥэ. Онно мин күнүм проваллаабыт оҕолору кытта туохтааммыт, булсаммыт, баран туттарсыаххайын диэн туттарсыыппыт. Онно өссө биир случай диэхпин сөп, Валерий Ноевтын тэҥҥэ киирбиппит. Валерий Ноев буоллаҕына кини инвалид киһи, аҥар атаҕынан улахан инвалид киһи, Манна туохха сылдьан арааһынайтан санаторийдарга иҥнэ сылдьа сатаан баран, оттон үөрэххэ киирэ да сатаан баран чэ музыка талааннаах буолан музыка диэки тардыспыт быһыылаах быһыта кини ол биллэр кини кыра эрдэҕиттэн музыкаҕа сыстан баран музыкальнайга да үөрэнэн көрбүт, культпросветка да үөрэнэн көрбүт, вдруг онно улаан да бииргэ түбэссибит. Тахтамыгда туохха станция тиийэн самолетунан түһүү буолла, онно көрсөн соһуйуо. Ол Валерий биһиэхэ кини майаҕа үөрэнэр, биир төҥүлү үөрэнэбит. Онно Буоллаҕына Төҥүлү оҕолоро биһи кэлэммит кыһыҥҥы каникулга гастроллуур буолар этибит. Онно дьэ кини Майаттан кэлэн Хорообукка сир аҥаарыгар онно биһи сир аҥаары Майа Төҥүлү улахан 70 километр эбит. Онно кэлэн биһиэхэ каникул аайы кэлэн байыстыыр этэ. Ол билсэрбит Валерийдиин Оччолорго кини оттоо музыкаҕа баяҥҥа оонньуура тан баяҥҥа оонньуурунан оҕо таһыччы биир да оҕоннук оонньообот буолар этэ оскуолаларга. Аны кини дьэ биһиэхэ институкка ол үрдүк үөрэх диэн эмиэ чувствуйдаан барбыт буолуохтаах. Дьиҥинэн кини призваниеты дьиннээх профессиональнай консерватория буолуохтаах этэ буолуох. Ону буоллаҕына ити эппит училищеларбыт ситэ бүтэрбэккэ доруобуйата мөлтөх буолан ууран иһэрибит эпти. Инньэ гынан биһиэхэ үөрэнэн баран, биһиэхэ үөрэнэ кэлэн баран иккис сылыттан барбыта эмиэ туохтаах доруобуйата да мөлтөөн диэххэ сөп. Аны условиябыт мөлтөх, сатыы сылдьабыт, онно тимир суол суолун хайаны туоруубут, хайыыбыт уопсайбытыгар барыбыт ыарахаттаа диэ. Оҕонньугунан Валерийдин оҕоннук биһи табаарыстаспыппыт диэтиэхпин наада. Клубный работник с высшей квалификацией. Руководитель самодеятельного хорового коллектива дипломнаахпын мин эптиэ. Ону кэлээт даҕаны дьол манна Жиганскайга үлэҕэ ыыттылар. Онно Жиганскайга үлэҕэ ыыппыттар 69 сыллаахха бүтэрэбин Жиганскайы. Онтон 60 сыллаахха Жиганскайга тиийэн үлэбин саҕалыыбын. Онтон онно 70 сылга Владимир Ленин 100 сыллаах юбилей диye. Тө фестиваль диэн наһаа билэбин де. Хоту зонаны тэрийбиттэр, онно тэрийбиттэргэ дии хоту Батаҕай куоракка онно түмсүү буолла саас 70 сыллаахха. Онно Хору үөрэтэн тиийдим, онно хору үөрэппитим. Хин исписээлинэспин хин билэр үппүн. Сразу республика дипломана первой степени ылбытым. 30 туох быһыытынан. Хормейстер быһыытынан. Онтон буолла бэйэм ол дьэ солиста конкурстары кыттаммын 30 республика лауреаттаабытым ити. Бас үлэм оннук саҕаламмыт эмиэ. Оннук. Онтон дьэ ыстан дьэ наар хордарга ыллаан институкка алдьархай үчүгэй хордаат эбит, ону быһаллаан кэллэм диһэ. Иннинэн хору эрдэттэн билэбин диэх. Ти советскай партийнай органтар хуох буолбуттарынан сибээстээн культура төннөбүн Баһылай Афанасьевич уоптаах киһин ханна даҕаны сааһырбыт киһин ханна даҕаны ыраах барбаккын кэлбэккин. Аны манна опернай театрга зам директор по хозяйственной части должностька кэлэр буолахына кэл түргэнник былдьаһык ол миэстэ диэн буолла. Онтон мин үөрэн онно кэллэм, 91 сыллаахха. Онно кэлэн бараммын арай директорым ким Гаврил Гаврилович Местников диэн эмиэ хаҥананна ол киһи. Ол киһи диэн саҥа билсэбит. Онтон дьэ Биир сыл сөтөллөөбөккө кини тэрээһининэн музыкальный театр, оччолорго музыкальный театр опера театрыгар көһүүтэ буолла. Онно барыбытыгар ликвидационнай биэрдилэр. Онно Виктор Яковлевич миин урукаттан билэр буолан биһиэхэ атахпын көмөлөһөр этэ. Кини 65 сыллаахха кэлэн баран ити ветераннар советтарыгар ветераннар хордорун тэрийэр. Ол иһин ити 60 сылын бэйбэлэтэ Виктор Яковлевичтыбын. Эпте. Онно дьэ кини миин мэҥэ атахха дьэрдэн табаарыстыы курдук буолла. Быйы корбутуор көмөлөһөр ыйар арааны смотрдарга баран жюрүүгэ жюрүлэтэбит иинниибит эн мин дьэ сиһэн бисе аллахпыт Аны мин кини куоластаахпын билэр буолан дьэ миэхэ ымсыырар этэ. Онтон ол опернай театрга ол көһүү кэмигэр эн ырыаҕа талааннаах киһигин ырыаҕа кэл миэхэ мин эйигин артистом хооролобун диэбит. Ол опера театра кэлэн турар. Театр хоругар бастаан рядовой артист хора диэн онтон высшая категория үлэлээтим. Атын званияны биэрбэттэр хор артыгар. Тэмээнэ оччолорго билигин даҕаны кэмчилик биэрэллэр званияны эпти. 94 сыллаахха бэйэ театрбытыгар солистар элбэхтэр, үөрэнэн кэлэллэр, эдэрдэр да элбэхтэр быһыылаах. Быһыта олорго Григорьян 75 сааһыгар конкурс ыытта солистарга. Ону буолла мин хор артыыһа буоллаҕым дии. Би ыллыахпын баҕарабын, ыттыы диэбиккэ ыттыы баҕарабын, боруобалаһан көрбүт киһи диэн хормейстербиттэн ыйыттым маннык солистарга специально үөрээ бүтэрбит дьоннорго Кирбышака ордук конкурс ыыппыта. Онно ол түмүккэ туохтаан баран миигин түмүк тылыгар эппитэ. Дмитрий сен дьэ бу куоластаах киһи сылдьар эбиккин, эн ыллыаххын наада норуоккар диэн буолла. Ол аата концерды тарый диэн этэрбит. Онтон дьэ мин дьэ 95 сыллаахтан дьэ сольный концердары тарыйан сүрбэттэн тахха бэйэм туох бар актив бар сольный концерты теми притом тематическай хэп мээнэ концерты туохтаахпын ода тематикалаах буолаллар биир концерт темата туспа иккис концерт темата туспа ол артист высшей категории үлэлээн баран сааһым уже возраст был сэттэ уонум буолла 20 сыллаан бараммын дьэ пенсия барбытым. 11 сыллаах. Онтон бу хуорбар буолла дьэ 12 сыллаахтан ыллыыбын. Бу дьоҥҥо солистыгы диэбин. Онтон тахырыаны солистыыбын мин. Ведущий, ведущий солист. Дьэ, ото биир эбит ырыаны быһа тардан ыллаан иһитинэрбэккин да? Бу Хельмальскин лабат диэн ырыаны бу күннэргэ солистыы диэбин. Хэп Довольно успешная туох тугу биһи. Дипломан буолбуппут, республика первый степеннаах дипломана буоллубут, биһи хорбут. Уруккаттан даҕаны элбэх дипломан буолар буолаллар, ол гынан баран мин кинилэр ааттарын түһэн биэрбэккэ тыллы, как ведущий солист. Люди мира на минуту станьте, Слушайте, слушайте, гудит со всех сторон, Это раздается в Генуальне. Колокольный звон, колокольный звон, Это возродилось и окрепло На Монголе праведная кровь. Это жертву ложили из пепла, И восстали вновь, и восстали вновь, и восстали, и восстали, и восстали вновь, и восстали, и восстали, и восстали вновь. Бу хуорга бүгүҥҥү күҥҥэ саамай уһуннук дьарыктаммыт тыыл уонна үлэ бэтэрээнэ 95 саастаах үөлээннээхтэрэ этэллэринэн саамай хуор киэҥ көҕүстээх, холку мааны майгылаах киһилэрэ Мария Кирсановна Гаврильева буолар эбит. Мария Гаврильевна, эн бу түөрт тахса ыллаабыт эбиккин бу хуорга. Түөртөн тахха сыл, Дьэ хайдах маҥнай кэлбиккиний? Оттон мин бастаан бэйэм туһунан кыратык эттэхпинэ, төрдүн биир сыллаахха аҕам армия барбыта. Первый ыҥырыыга. Онтон төрдүн иккиэ ийэм өлөн хаалбыта. Онон били холкуоска үлэлээ-үлэлээ, онтон төрдүн тоҕус сыллаахха дьэ куоттум, куоракка киирбитим. Куоракка киирэн бараммын үлэлии сылдьаммын Уроковскай икки курс икки сыллаах медицинскэй училищеҕа үөрэммитим. Ол сылдьан кэргэн таххыбытым Гаврильев Михаил Саввич диэн офицер уол кыыһа үс оҕолоох үс уол оҕолоохпун. Улахан уолум прокурор, криминалист, пенсионер. Иккис уолум механик, машина механига. Икки үһүс уолум ПСБ-сника, онтон кэнники федеральный судья буолан эмиэ билим пенсия олорор. Ол хаамай дьэ дьоллорум, ол миэннэ оҕолорум. Ол кэнниттэн онтон үөрэхпин бүтэрэн баран төрдүн биэс сыл медицинскэй сиэстэрэнэн үлэлээтим. Ол сылдьаммын бу 72 сыллаахха подругам ыҥыран Птицыҥҥа хорга аҕалбыта. Ол хорга буоллаҕына биһи кэлэрбитигэр барыта байыаннайдар этэ. Эр дьон, дьахталлар бу бары били куорат хаамай хотуттара, тойотторо үксэ ньучча дьахталлара этилэр. Онно биһитини тура-тура кини эмиэ туохха Якутскай театрга эмиэ дирижердүүр эбит хорга онно илдьэр. Ону биһэтэбит оо кинилэр ырыаларын биһи билбэппит ээ диибин. Ах айаххытын хамсата туран ничего. Кыргыттар хор кыыһыраллар. Эппэт эмээхситтэрин аҕалбыт фетистин кыыһыраллар. Оччолорго эһиги эдэрдэргит буоллаҕа дии. Биһи эдэрбит уонна эмээхситтэр баллар буоллаҕа дии. Эппэт эмээхситтэрин аҕалбыттар диэн дьэ кыыһыраллар ахан. Ону онон не диэбэ олох кыһаллыбат үчүгэй бааты үөрэтэр девочки да девочки дииһиддьэр наһаа үчүгэй инньэ гынан олох туох да бырахпакка үлэлээбитим. Оттон музыкаммыт буоллаҕына Полина Константиновна Рзинская олох кырдьаҕас этэ. Бараммыт бэйэбит аҕалабыт. Күн аайы дьуһуурунайдыыбыт. Бүгүн мин хассыҥ атын курдук таскайдааммыт үлэлээбитэ. Наталья Семенихина диэн көмөлөһөөччүлээх этэ. Онтон фетисиммит буолла дьэ барар буолан хаалла Ленинградка. Ону кыргыттарым онно баппатылар инньэ диир. Онон барабын диир. Онтон кимиэхэ да туттарар сирэ суох, хорун кимиэхэ да биэрэр. Ону мин эттим, Анна Ивановна диэн баар. ким Василий. Мин кэргэним аймаҕа. Ээ ону ким үөрэппит кыыһым дьэ онно биэрэбин диэн дьэ киниэхэ биэрэн Анна Ивановна дьэ өрбөҕөй биһитини таскайдаата ону мин оҕонньорум кыыһырар эһитини кытта ньаҕайдана сылдьар дуо этимэ даже тылын хаалыа диир ону Анна Ивановна согласись буолла инньэ гынан биһи олох музыкальнай туохта үөрэҕэ суох дьону дьэ үс куолаһынан дьэ үөрэтэн баччааҥҥа дылы илдьэ сырытта онтон кэнники ыалдьан барбыта кини бааттын кэннэ оттон бу үчүгэй баҕайы Екатерина Елизавета Степановна үлэлээн иһэн эмиэ ыалдьан баран хаалаахтаата онтон билигин Руслан Михайлович эдэр уол дьэ кини пускай Эдэр киһи дьэ үлэлээтим, баһаалыста. Үрдээх үчүгэйдик үлэлииһидэр быһылаахтыы. Дьаххай дьэ билигин кини өр үлэлииригэр баҕарабын, хуорбутун олох бырахпатыгар баҕарабын. Хуорга ыллыыр эйиэхэ тугу биэрэрий? Вот хуорга ыллыырым миэхэ арааһа өйбөр үчүгэй быһыылаах дии санаатым. Онон кырдьаҕас дьоннор ыллыыллара үчүгэй. Ыллыахтарын наада, хоһоон үөрэтиэхтэрин наада, биһи ырыабытын эмиэ өсө үөрэтэ сатыыр буоллахпыт дии. Онтубут өйбүтүгэр үчүгэй, билигиэм эрэ диэн ыарыыга дьыбакта хахалы буоллаан ол туохтаабаттар. Түһэйбэттэр диэн. Түһэйбэттэр. Онон чэ бары кытааттыннар, форум дьонноро бары Ыртыннар баралыырар баҕарабын үчүгэй хаамай доруобуйаны дьиэлэригэр уоттарыгар оҕолоругар урууларыгар дьолу-соргуну эһиэхэ эмиэ маннык Махтаал, Мария Кирсановна. Ханнык баҕарар кэлликтиипкэ дьэ биир сиргэ олорбот, сүүрэ-көтө сылдьар, барыны бары билбит, бастакытынан боруобалаабыт киһи баар буолар. Биһиги хорбут оннук киһитэ Бурцева Екатерина Гаврильевна диэбиттэрэ үөрэннэхтэри. Молодец. Екатерина Гаврильевна, эн дьахха сыллаахтан ыллыгыный бу хорга? Мин Мирнэйтэн тоҕуон этте сыллаахха көһөн кэлбитим Дьокуускайга. Уонна күһүн сразу тойук ансамблга уонна хор ветеранов войны тыла и труда киирбитим иккиэннэригэр. Күһүн Иккиһиринэн. Иккиһиринэн, ааха. Онтон тойукпар буоллаҕына 15 сыл ыстаарысталаабытым уонна сүүрбэттэн тахха сыл сылдьан бараммын тохтообутум уонна билигин хуорбар сылдьабын. Хуорбар буоллаҕына 28 сыл буолла сылдьыбытым. Бэйэм буоллаҕына 83 саастаахпын. Уонна Мин кэлэрбэр хуорга үс ветеран войны бааллар этэ. Ол буоллаҕына Кумечко Петр Петрович диэн нуучча киһитэ буолан баран туойар, олоҥхолуур, оһуохайдыыр Бүлүү киһитэ этэ. Оттон Кривогорницын Егор Семенович диэн Твардовскай Теркин Василий диэн поэматын Иисус ааҕар этэ. Олох просто биири думнубакка. Аны үһүс киһибит Стрекаловскай Семен Матвеевич диэн кэринээн сылдьаллар этэ. Иккиэн үчүгэй баайы, эйэлээх баайы дьоннор этилэр. Аны мин кэлэрбэр художественнай руководителинэн Васильева Анна Ивановна этэ. Аһаа кини наһаа грамотнай, наһаа биһигини билиэхпитигэр диэри такайар этэ. Уонна билиилээх баҕайы быһыылаах этэ. Мин били биир да нотаны билбэппин. Онон оттон кини түөрт туоҕунан үөрэтэр этэ. Куолаһынан. Куолаһынан. Аха. Уонна туоҕунан хальтмейстеринэн Лидия Петровна Николаева этэ. Эмиэ эйэлээх баайы, үчүгэй баайы майгылаах тетя. Уонна кыргыттар бааллар этэ, наһаа ырыаһыттар. Соловьева Зоя Афанасьевна диэн. Хорга, радио хоругар иэн ыллаабыт тетя. Мартынова Зоя уонна Тараканова Екатерина диэн сүрдээх үчүгэй куоластаах кыргыттар этилэр. Онтон Цыгалова Елизавета Васильевна баар этэ. Киһи бары билэр, республика биллэр киһи. Наһаа наһаа үчүгэй биһини наһаа туохтат үөрэтэлиир аһа такайар этэ эмиэ. Уонна биһиги наһаа үчүгэй председатель курдук старосталаах игин этибит. Ол старостабыт Борисов Степан Иннокентьевич диэн наһаа өр уонна наһаа туохтук таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Олох биһигини онно-манна һырытыннаран, ону-маны туохтаан уонна хорбутнаан биһиги Ньурбаҕа бара сылдьыбыппыт, олоҥхо ыһыаҕар Горнайга сылдьыбыппыт, Намҥа сылдьыбыппыт, ол ити олоҥхолор ыһыахтарыгар Ньурбаҕа Аа, Ньурбаҕа сылдьыбыппыт диэт. Онтон буоллаҕына биирдэ туохха Чурапчыга таххан биһиги аҕыйах буоламмыт эмиэ туох ыһыаҕы аспыппыт. Билигин биһиги руководительбит Рустам Слепцов диэн Михайлович сылдьар эдэр киһи. Мин киниэхэ баҕарабын дьоллоох олоҕу, үтүө доруобуйаны уонна уһуннук бу хуору илдьэ сылдьарын курдук баҕарабын. Икки ааспар былырыын хоһоон суоҕа сылдьар уолаттарга ырыа суруйбутум. Денис Данилов мелодиятыгар кини оттон былыргы ырыа матыыбыгар. Ону буоллаҕына Запорожьеҕа сылдьар. Эмээххин уолугар ыыппыта, ону истэбит, кэлбитэ сурах, аһа истэбит, эбээ ырыатын аһа үчүгэйдик истэбит уонна икки ый буолан баран эбээни, эбээ Качаны өссө ыллатан ыытыҥ диэн иккиһин кэлбитэ, ону эмиэ ыллаан биэрбитим. Итини биһиэхэ суоҕа кэлэн онно ыллаппыппыт. Онно ыллатан бараммыт сразу прямой ыыппыппыт. Онтон сразу эппиэтэ кэлбитэ олох. Бу эбээ Катя улахан махталла тиэрдэн наһаа үөрдүбүт уонна өссө, өссө ыллаатын диэбиттэр. Икки ый буолан баран иккиһин бараммын ыллаан биэрбитим. Ай, наһаа үчүгэй молодец. Көрөр от ити хорга ырыа хаҥа ырыа иҥин үөрэтэргитигэр хин уһуннук олорон бэлэмнэнэр эйин буоллаххытчы. Ону дьэ бу биир сиргэ олорбот киһиэхэ эйиэхэ бу хор хор хайдаҕый дьэ? Хорбун наһаа сөбүлүүбүн, астынабын уонна туох да наһаа кэлэрбэр үөрэ көтөн бөҕө кэлэбин. Аха. Кэргэнэн бөҕө кэлэҕин. Аха уонна бу ханна эрэ барыахтаах курдук аһа уже били бэлэмнэнэбин аһа оннук сылдьабын онон мин хорбун нааһа сөбүлүүбүн уонна округ центральный округка сылдьабын онно 98 сыллаахха киирбитим онно били ветеран войны сиилин баар этэ дии ол ол ыыта туохтыы сылдьар этэ председателлээтилэр Билигин председателбит буоллаҕына Дмитриева Варвара Иннокентьевна диэн. Аха, онно эмиэ сылдьабын. Олох туох эмит ханна эмит ырыаҕа туохха барытыгар кыттабын. Атын Туойабын, ыллыыбын, Частушкалыы. Частушкалыыбын. Ээ, тугу частушкалыыгыный дьэ? Бүгүҥҥү настроениеҕар ханнык частушка хэп түбэһэр курдугуй? Отон бу хайда эрэ куолаһым туохтаабыт курдуга. Атанар да атаммат. Эх, туфли нога, туфли правенькая, я хоть и маленькая, но голосистенькая. Наһаа үчүгэй. Үбүлүөйдээх коллектив бүгүҥҥү олоҕун-дьаһаҕын туһунан биһиги хор сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Мария Гаврильевна Поповаттан дьэ ыйытабыт. Хайдах туох олороруй дьэ хор бүгүн? Ханна дьарыктанаҕытый? Хас киһилээххитий? Мин бу хорга театрга сылдьаммын, бэйэм дойдум Мэҥэ Хаҥалас Люция Сенникованы көрсөммүн кинилэр ыҥырбыттара. Оо, ол мин туох да музыкальнай үөрэҕим тугум да суох, сулугум да суох, ону миигин ылбаттар буоллаа дии-диибин. Олох кэлээр, кэллэххинэ бэйэҥ сөбүлүөн диэтэ. Дьэ ара кэллим, уу, нырык элбэх киһи олорор, музыкальнай колледжка мусталлар эбит. Олох бары олох Көрдөххө солидно баҕа дьоннор олороллор, мааны баҕайы чүөчэлэр олороллор. Олох салынным олох. Эпохай миигин манна киллэрбэттэр, сотору үөрүллэрим буолуо диэтим. Онтон Анна Ивановна ыыта сылдьар этэ. Анна Ивановна хайҕаабытыгар олох кыбыһынным даҕаны, соһуйдум даҕаны. Онтон кэлэн ол инники эрээккэ олор диэтэ. Инники эрээккэ олордум. Онтон онтон ата дьэ Ыраһаллыыһыкпын быһылаах үүрбэтэ дии санаатым. Онтон ата быһыдьабын дии. Так бу хоргутар киһи убаастыыр дьонноро бары. Наһаа үчүгэй ыллыыллар. Оло бу Дмитрий Дмитриевич Мэҥэттэн ылата билэр буоллаҕым. Культура управлениетын сэбиэдиссэйинэн иҥин үлэлээбитэ. Онно эн көрөр этим, ыллыырын истэбин, сотору-сотору, ол иһин дьэ улахан дьоннор бааллар эбит диэммин олох үчүгэй баҕайылар бары майгылара үчүгэй баҕайы, ким да туох кыыһырар иҥин диэбэт үчүгэй баҕайытык онтон киирэн хааллым коллективка. Ол курдук аҕыс сыл буолла киирбитим. Онтон Анна Ивановнабыт ыалдьан уурайан барда. 18 сылга Елизавета Степановнаны көрдөһөн аҕалбыттар. Потому что биһини ыһаары гыммыттар. Олох салайар киһи олох аны дьиэбит уоппут суох Анна Ивановна музыкальнай колледжка үлэлиир. Ол иһин кини ол онно кэпсэтэн биһини онно дьэһилдьибит эбит бу хуордары. Онтон билим буола аны тахсын диэбиттэр. Музыкальнай колледжтан. Ууга хаарга киирэннэр олох туохтаан Альбина Прокопьевна Левина ол председатель совета хора эбит. Аҥалаа аҥалаах кэлбит барбыт алдьархай билиилээх культура үөрэхтээх иһин көрдөххө олох. Үчүгэй баҕайы чүөчээйдэр булан көрөн талан алдьархай туох киһи эбит. Онон буолла кэпсэтэннэр баранна Елизавета Степановна көрдөһөн аҕалаллар. Онон дьэ һуу гынныбыт, халайааччыланныбыт, аны дьиэбит суох. Дьэ ханна дьарыктанар буолар буолла, онтон тиийэн кини колледжка үлэлиир да культура колледж культура колледжыгар үлэлиир эбит. Онно Назаров ону кытта кэпсэтэннэр онно биир хоһу бэйэтин үөрэтэр хоһугар кыра баҕайы маннык кыра хоско бары симиллэн онно киирэммит дьарыктанар буоллубут. Аны барарга кэлэргэ ыраах баҕайы бу кырдьаҕастарым оччор бу куорат түгэҕиттэн барытыттан ол колледжка тиийиэххэ диэтэххэ тымныыга остановка гына хас автобуһунан айаннаан кэлэллэр. Дьоннук иһин ырыттыбыт. Инно Елизавета Степановна наһаа холку, наһаа спокойнай, үчүгэй баҕайыктык үөрэтэр, аа-дьуо билиилээх баҕайык, үчүгэй баҕайытык ханна эрэ киһиэхэ наһаа үчүгэйдик сыстан биһи кинини илдьэ сырытта кини биһигини. Онтон тураммыт аны Елизавета Степановнабыт ыалдьар игинниэ ыарырҕатар, кини бэйэтэ онно үлэлиир. Онно бэйэтэ уруоктардаах буолла. Эмиэ кэлиэн барыан наада, онтон аны биһиэхэ кэлиэн наада. Онтон биһиги дьэ сүүрэммит-көтөммүт туохтаатыбыт. Народнай ааппыт сатан кээспиттэр. Бу хорда суохтар диэннэр. Ону хайдах биллэрбэккэ, хайаабакка хайдах дьон киһи бөҕө баар, отуттан тахса киһи сылдьар, ону хайдах ону хотон кэбиспиттэрэ буолла диэн дьэ туохтаан аны ону туруорсуу буоллубут. Ким Васильев Николай Николаевич диэн депутат баар этэ. Ол врач главврач. Онно киирэ сырыттым. Киирэ сылдьаммыт дьэ биһиги Дмитрий Дмитриевич ола иннибэр анньа сылдьабын. Управление культуры ырыттыбыт, мэрияҕа ырыттыбыт. Дьэ онтон Дом народного творчествоҕа тиийэ ырыттыбыт. Оннук кэпсэтэн хайаан дьэ хос туоҕу народнайгытын туттарын диэтилэр. Инньэ гынаммыт буоллаҕа дьэ культура министерствоҕа Ноевка киигэр ыһырыттым, дьиэ көрдөөтүм бэлэмнэнэ сирбит суох диэммит. Олораах онно кэлэрбит барарбыт ыарахан диэн баһаалыста биир нэдиэлэ биир күнү манна колледжка биһи урут сылдьыбыппыт. Онно кэпсэтэ биһи киириэхпитин баҕарабын нэдиэлэ өрөбүлтэн өрөбүлгэ онно. Ону дьэ ол көҥүллээннэр онно сылдьаммыт дьэ онтон эмиэ анараа колледжтан дьэ ол аккаастанныбыт ыраах диэммит онтон миэхэ уонна Единая Россияҕа үчүгэй баҕайы алайааччы баар онно бары Голомарева уонна Нестороева Саргылана Александровна диэн баар диэн онно бараһарыт диэтилэр. Дьэ мин онно тиийдим Ол тиийэн бараммын кэпсэттим туох диэн чэ биһиги маннык элбэх баа кырдьаҕастар бары киһи убаастыыр дьонноро дьиэтэ суох хааллыбыт диэммит. Онно биһи дьарыктанарбытыгар учугас соҕус маннык туох дьиэ көрдөһүө этибит, көмөлөһөҕүн дуо диэтибит. Ону Саргылаана ол пожалуйста миэхэ кэлин мин кырдьаҕастары убаастыыбын, наһаа туохтуубун маннык нэдиэлэҕэ биир-икки күн хос биэрэм диэтэ. Манна кэлин только постоянно кэлин дьарыктаныҥ диэтэ. Саргылана Александровна кэлэммин киниэхэ договор оҥостоммут, онно кэлэн бэлэмнэнэр буоллубут. Дьэ үчүгэй баҕайы киэҥ-куоҥ, үчүгэй баҕайы учугас иҥин диэн үөрдүбүт ахананы манныкпыт суох. Тыаһатарбыт фортепиано суох, инструмеммыт суох дьэ аны аны инструмент көрдөһө хатаатыбыт хайаатыбыт дьонтон туран эмиэ туохха министрдэргэ тиийэн баһаҕаста биһини колледжка диэммит инструменнаах сиргэ дьарыктаныа этибит биһи народнайбыты көмүскүөхпүтүн наада диэтибит ону биэрдэ ол өрөбүл күн биэрдэ дьонтон онно дьарыктанан онно дьарыктанан онтон арай Степановна барбытын кэннэ аны Анаалайар хоровикпыт суох, хормистер суох буоллаа дии. Онтон дьэ бурдук уолаттар биһи билэр баянистаахпыт диэтилэр. Онон буоллаана кинини көрдөһүөҕүн диэн буола Павлов Михаил Степанович олох үчүгэй дьахада үчүгэй строгай даҕаны уонна вообще дьаха музыкальнай игин баянист музыкальнай үөрэхтээх бөҕө буоллаҕа дии виртуоз баянист дьэ биһини салай онно кэлэн туохха үөрэтэр строгай бөҕө батта наһаа үчүгэйдик үөрэтэр дьэ үөрэн-көтөн ыллаан туойан хайаатыбыт уопсайынан һин биһиги защиталаатыбыт көмүскээммит народнайбытын төттөрү ыллыбыт бу инньэ гынаммыт махталбыт улахан. Михаил Степановичка кини все-таки биһигини народнайбыты көмүскээн баран эмиэ мин тохтуубун диэтэ. Онтон эмиэ салайааччыбыт суох буолан хаалла. Онто тураммыт буоллаҕына эмиэ дьэ дистанциянан управление культуры, мэрия үйүн барытынан эмиэ сылдьан үлэһит көрдүүбүт. Дмитрий Дмитриевич ыстаат көрдүүбүт, игинниибит. Биһи ыстаат биэриэхтэр да ыстаат суох дииллэр. Дьиэбит тоһо, ыстааппыт тоһо эһи маннык сылдьыахтан мара буолла Гагариҥҥа барын диэтилэр. Ой, Гагариҥҥа ханта сылдьыахтар мин дьоннорум диибин. Күндьэхстэр буолбат дуо диибин. Ону буоллаҕына чэ сүбэлэһэн бараммыт, оттон дьэ баран көрүөҕүн диэтибит. Баран аһарыттыбыт, бара аһарыттыбыт, арай көрдөхпүтүнэ хосторо кып-кыраҕастар. Кып-кыра хоско эҥин бэлэмнэнэллэр эбит. Онто туран буоллаҕына ким Евдокия Петровна диэн дириэктэргэ киирэ аһарыттыбыт. Ону буолла кэлэр буоллаххытына ылабыт диэтэ. Оччо биһи буолла ити фойеҕа маннык бэлэмнэниэххитин син диэтэ. Онтон дьэ кэлэн кэпсэтэммит, толкуйдаан баран бары чэ оттон баран көрүөҕүн диэн буоллубут. Билигин онно сылдьабыт, үчүгэй баҕайы. Бу туохпутун юбилейбытын 16 чыһылаҕа туохха колледжка, музыкальнай колледжка атаардыбыт. Үчүгэй баҕайы барыта чиҥ-чиҥ үчүгэй батаастыбыт да. Зрителлэр главное бары довольнайдар. Бары сөбүлээтилэр, үчүгэй баҕайытык ыыттыгыт, барыта үчүгэй баҕайытык барда. Уонна Евдокия Петровна биһи улахан махталбытын тиэрдэбит. Кини алдьархай өйөөтө, программаны барытын оҥорон, бэйэтэ музыкальнай туохтары кинилэри барытын бэлэмнээн, уопсайынан үчүгэй баҕайытык тэрийдэ, даже туох оҥорбута дии, фуршет иҥин оҥорбута. Онон биһи махталбыт улахан бары салайааччыларга, биһини өйөөбүттэригэр управление культуры, мэрия уонна Саргылана Александровна биһиги олох ангелбыт, ангел-хранитель. Ол дьаха көмөлөһөр, билигин буолла кинигэ таһааттарыыгытыгар көмөлөстө, онон кинигэбит сотору тахсыаҕа. Уонна буоллаҕына дьэ бу туохха гына спонсорга гынан дьаха көмөлөстө. Дмитрий Дмитриевич суруйан, хайаан, туохтаан кини идеята. Инньэ гынан буоллаҕына биэрбиппит биһи ыраатта 23 сыллаахха туттарбыппыт. Ону Дмитрий Тисин Розинскай аатын ылыныахпыт этэ диэммит. Онуттан аккаас кэлбитэ да. Пока Народнайбыт суох оҥороллор бу. Народнайбыт суох этэ арба. Народнайбыты көмүскээтэхпитинэ эгин онтон докумуон барбыта, онтон быйыл эмиэ хос восстанови гынныбыт, эмиэ ыыттыбыт. Инньэ гынан ити ааппыт дьэ эргийэн кэлэн олох Ким культура управления тахсан уже присвоит имя Виктора Яковлевича Полина Константиновна имени диэн буолла. Төрүттээччилэргит аатынан народный хор болдугунан Павлова республиканскай хор председателя Павлова Татьяна Владимировна бэһэ биһигини ыҥыран эмиэ манна куругулай остуол оҥордо уонна ол ааппытын ылбыппытынан бирикээспитин биэрдэ уонна эҕэрдэлээтэ уонна дьэ ол бээһэттэн ыла да Петицин аатын уонна Розинская аатын сүгэбит. Бэтэрээн культуры буолбутум бу. Ээ, хаһан? Бу. Бу соторутааҕыта буолла. Алтуон ылбытыгар биэрдилэр. Э, бу бу Үчүгэй эҕэрдэлээн кэбиһиэххэ. Уонна уруккум буоллаана Борисов киэнэ Андрей Вклад за развитие самодеятельности диэн. Оттон бу ветеран. Эҕэрдэ. Биһиги Марианна Гаврильевна махтанабыт. Корбутун олох бырахпакка дьарыгар. Үчүгэй. Спасибо. Уонна Махтал улахан. Уонна старостабыт бар дии. Дария Степановна Жиркова наһаа уһун бириэмэҕэ старосталаата. Кин дьоннорго наһаа үчүгэй сыһыаннаах. Дьоннору бу холобура хуорбут даже туохтаары бу хайаары гыммытай. Ыһыллаары. Ыһыллаары гыммытыгар үлэ бөҕөнү ыыт та Альбина Прокопьевналаа кытары ону буолна биһи хуорбутун быыһаабыт саамай быыһаабыт ити Елизавета Степановна буолар. Уонна Дарья Степановна дьоннорго наһаа сыһыаннар даже лично улах ким эрэ кыаллыбат буола көмөлөһөр дьонноругар наһаа ис сүрэҕиттэн ыалдьар киһи. Репетиция буоларын, хайырын дьону ким эрэ барыта киниэнэ. Таҥас-сап киниэнэ. Барытын Ол аата эһиги Гагарин аатынан культура киинигэр уонна ханна Музыкальный колледж. Уонна музыкальный колледж. Нэдиэлэҕэ хаста мустаҕытый? Биһи ол аата үстэ. Гагариҥҥа иккитэ уонна музыкальныйга по воскресеньям. Арай биһигини көрөн олорор дьон дьэ биһиги эмиэ ыллыахпытын баҕардыбыт диэтэхтэринэ ханна тиийэллэрий? Биһиги билигин эдэримситин дииллэр сөп диэ. Биһи бу кырдьаҕаста туоран биэриэхпит буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына эдэр биһаҥа пенсия тахсыбыттары игин ыҥырабыт, баһаалыста кэллиннэр. Туоха Гагариҥҥа тиийэллэр. Рустам Михайлович саамай дьэ үчүгэй олох энергичнэй, үчүгэй баай оҕо, антихай эйэҕэс, дьоҥҥо антихай бара билээтибит олох кини биһини бырахпакка мэлдьи ити курдук илдьэ сылдьан баҕарабыт. Ырыа кэрэҕэ сырдыкка угуйар ураты күүстээх. Оттон аҕам саастаах дьоммут ыллыы-туойа сырыттахтарына мэлдьи үчүгэй настроениелаах, доруобуйалара даҕаны этэҥҥэ буолара хаарбаҕа суох. Маннык дьон түүн утуйара да үчүгэй буолуохтаах уонна тумуу-дьарҕаа да кинилэри ырааҕынан тумнар буолуохтаах. Онон ырыаны бу курдук аргыс оҥосто садьыбку курдук оҥостуҥ салгыы уонна эһиги кэккэҕитигэр киириэн баҕалаах ырыаһыт дьону эһиги бэйэҕитигэр эмиэ ыҥыраҕыт дии. Ким да аккаастаабат. Ким да аккаастаабат барыгытын үөрэ-көтө көрсүөхтэрэ. Күндү көрөөччүлэрим манан биһиги бүгүҥҥү эфирбыт түмүктэнэр. Аныгыс биэриигэ көрсүөхпүт.